Nganong naghinuktok man ka, murag problemado ka. Hala, sige pa, utang pa, kahit rabang walay kwarta. Laban, huna-hunaon, Ano man? talison sa panahon ron. Na, buyag. Bugas perting mahala, sweldo pirmi walay sobra, kapait way kwarta. Ano man? Makadunggo-dunggo Patay! sa panahon nga naata, daghan tag kaila, Patay! pero walang-wala na ka. Mga usap na sila, mong ayaw ka tingala. Ang panahon karon lahi na, ugwa kay kwarta. Dili na ka mapuslan para nila, sakit na. Labi nagwala na kay kwarta. Na, patay! Di ba, Berting Luya?